Siyambulela uThixo ngokusinika ithuba legolide ukuba siphinde sifumane eli thuba lokuphulaphula ilizwi lakhe. Kwizithebe zengqoqo kuplanet Earth ezakhe zathotshela endicinga uba zibalulekile, isithebe sokugwadwa kwenyewe yosindiso sitshotshela kwizigqeba zonke ezakhe zahlala, kodwa owona mba usentumbo umba wokuhlala siphulaphula ilizwi likaThixo. Ndibulisa lonke usapho lukaThixo oluhleli ewe lumamele lubukele kwizixhobo zonke ezisetyenziswayo ezikwazi ukutsala imicimbi kude. Wanga uThixo angabasikelela bonke ngalo mzuzu abathe babeka zonke izinto ecaleni bazizolela eli thuba lilodwa ligcwele. Pleasing God is a deciding factor. Ukukholisa uThixo ngowona mba ozawugqiba ngam nawe. Singaphosisanga maseko, ndivumeleni ndisebenzise incwadi yamaKorinto okuqala chapter 10, amaKorinto okuqala isahluko sesishumi. Ndiza kufunda indima yokuqala ndiyokuqandwa indima yesihlanu, nditsibe ndiyokufunda indima yeshumi elinanye. Kodwa apho umcimbi ungqengqe khona ungqengqe kwindima yesihlanu. The first letter to the Corinthians, chapter 10, beginning from verse 1 up to verse 5. Then we skip and read verse 11. But the focal point is in verse 11. Ndiyafunda nabayifumeleyo. Bhayibhile yami ihambisa injenje. Ke andithandi bazalwane ukuba ningazi ukuba oobawo babe phantsi kwalo ilifu bonke, bathanda ulwandle bonke, babhaptizelwa bonke kuye uMoses efini elo naselwandle, badla bonke. Okokudla kukokomoya, basela bonke. Olo selo lunye lulomoya, kuba babesela kwiliwa elilemoya elibe libalandela. Iliwa ke elo lalinguye uKristu. Verse 5. Kanti noko uThixo akakholiswanga ngabaninzi. uThixo akakholiswanga ngabona baninzi, kuba bathiwa waqa entlanga. Verse 11. Zonke ezo zinto zabahlela bona beziyimifuziselo, zabhalelwa ke ukululeka thina aba bafikelweyo ziziphelo zawo amaphakathi. Nkosi mayisikele ukufundwa
kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Ndingena kule ntshumayelo yeli xesha likhethekileyo. Ndingena ngezi ndima ndizifundileyo. Izawuba ngathi nditya intloko yenkomo. Intloko yenkomo xa uyitya uyivela ngemva, inyama zihamba ngemva. Ayinayo inyama apha kwimaze, uyitya ngemva uze nayo. Yabona ke le ndima nam ndizayivela ngapha, ndikhuphe izihlunu sikwazi uba sitye sonke siphile. Zisuka Paulo sakalazanisi kethetha kunye nosapho lukaThixo olwaluphila ngexesha lakhe. Ifuthe loMoya Oyingcwele lisoloko limbandakanya onke amakholwa aza kuphila nakumaphakade ezayo phambi kokuYesu wayo. Loo nto siyibona uPawulos xa eyithetha le nto engalazanisa ngagungqi esithi thina aba sifikelweyo ziziphelo zawo amaphakade. Wow! Akunzima uba umfundisi ngexesha ewe lesiphelo zamaphakade. Akunzima ukuba ngumKristu ngexesha lesiphelo zawo amaphakade. And yet we have no jurisdiction of the time where we must live. Asinalawulo lokuba phila ngeli xesha. Kodwa ndikholelwe xa ndisithi kuwe thina apha endlini sifikelwe ziziphelo zawo amaphakade. Kuyavakala okokuba izinto ngoku ziyaziphela, kuphela ukoyikwa kukaThixo, kuba heshe unqulo. Yonke into uba ungajonga ezinkonzweni nangaphandle ekuhlaleni, ngaphandle kuphela inceba yoluntu, kukhulu ugonyamelo. Ngaphakathi ezinkonzweni iphelile into yokokuba apha kuyokufuna uThixo neefolosi zilibele okokuba zibekelwe ntoni na, kangangoba zijikile zathi ezinye zangamaziko okudlala imali endaweni yokuba ibe ngamaziko okusindiswa kum. Sifikelwe ziziphelo zawo amaphakade. Bhayibhile yam endiyifundayo zisuka ayilazanisi, ithi kuwe nam once uba uphuncukane nomcimbi kwiTestamente endala uphosile umhlola, kuba iTestamente endala yiTestamente entsha igqunyiwe. iTestamente entsha yiTestamente endala ityhiliwe. Siseko kuThixo mnye kwiTestamente entsha nakwiTestamente endala. Okwesibini, ewe iTestamente entsha ifumene a firm foundation kwiTestamente endala. Yonke uPawulos athetha ukukhathisa kwiTestamente endala. Ngeli xesha singaqwalasela siphonononge sijonge, kuba sibona uPawulos apha engonwabanga kangangoba uthi njengoba engonwabanga nje mbineka eyibukela into ayibukeleyo, le nto ingamonwabisanga. Nam ndithe xa bendiyijonga le nto ingamonwabisanga, nam ndaziphawula okokuba tyhini, yazi uba nam andonwabanga yile nto ingonwabisanga uPawulos. Nam andonwabanga tyhini, kangangoba njengoba ndilapha nje ndiyaqonda uba nam andonwabanga ncam. Ndiyabona nindijongile, abanye bandinqumele, abanye bandimamele, njalo njalo bonwabile. Kodwa ndithi ndawungena kwincwadi yamaKorinto yokuqala chapter 10
verse 1. Nam njengopawulos ndingonwabi. Ewe ndifuna ke ngokusiqwalasela uba yintoni le eyayingamonwabisanga uPawulos le kama no ayingonwabisanga. Ndifuna sihambe uthi ke thetha uPawulos ke andithandi ukuba ningazi bazalwana ukuba obawo babephantsi kwalo ilifu bonke balukanda ulwandle bonke. Ndifuna siqale siqwalasele le ndawo ingamonwabisanga ude athi andithandi. Ayiyo le ndawo yodwa uPawulos athi andithandi, kangangoba ewe akamthandi nomntu othe bemele kuyazi into angayazi. Into mele kuyazi kangangoba simva nakwincwadi yamaTesalonike okuqala chapter 4 uqale lapha kuverse 13 siyamva pha esithi andithandi bazalwana ukuba ningazi. Kuyacaca ukuba uyakwazi uba ngeli xesha usenkonzweni ungazi umele ukwazi. Hamba nami uthi andithandi bazalwana ukuba ningazi ukuba obawo. Ndifuna kuqala silungise loo ndawo. Umntu xa engazi umelo kokuba aziswe, kodwa kuyacaca into yokokuba abo bantu uPawulos athetha nabo, athetha kubo, umcimbi wabo uyawuthi kuzuvuthwe besuke. They must be removed or decentralized from this unsafe platform of ignorance. Mabesuke kule ndawo kamikuyo yokungazi. Kodwa ndithunukwe lilizwi ngokwelilandelayo elithi obawo. Ndiqonda uba olu ulwazi athetha ngalo uPawulos lunobuzaza, kuba ngoku uthi andithandi uba ningazi ukuba obawo zisuka. uPawulos akonwatyiswanga yinto abangayaziyo yakwamakwabo, akonwatyiswanga yinto eyenzekileyo kwiminombo yakwamakwabo. Loo nto ithi eli gama lisetyenziswe nguPawulos apha, ewe ligama elingathethi uba umntu akazi, kodwa eli gama lithetha ukuthi balibele, kuba yinto ekwihistory yomnombo wabo. Obawo sisahamba kunye endlini, obawo balukanda ulwandle zisuka. Ithi apha ulityele abantu benzawuthetha inyani ethi akho mntu udangerous eSouth Africa njengomntu olimeleyo. Akho mntu udangerous ngaphandle ongakholwayo plus nomntu okholwayo enkonzweni. Aba bantu bobabili once bafike kwilevel yokulibala, ongakholwayo once alibale ukuba usuka phina, into ezakwenzeka uzayilibala ubheka phi. Akuyilibala ubheka phi enze unyovulengada kule ndawo ikuyo, kuba ulibala usuka phina. Iziphumo zokulibala usuka phina akazazi uyaphi. Then emveni koko ewe enze unyovulengada kule ndawo ikuyo, nabantu aba bemi apha ekankwakhe babe unsafe kuye. Sibuye size kumntu wenkonzo, udangerous umntu wenkonzo olibeleyo. Indlela ayingozi ngayo umntu wenkonzo kangangoba uba yingozi kwabanye abantu aba benkonzo, kuba once into yokuqala umntu alibale okokuba elapha nje enkonzweni kungenxa yomabalo amazing grace. It is that amazing grace that has brought us to these church pews. Lolo baba once uyilibale loo nto, into ezakwenzeka inye, uzaba dangerous kwi-church leadership, uzaba dangerous kwi-church progress, because ulibele. Kuba ulibele okokuba izolo ubuyinkunkuma phambi komtshayelo lakukhola
ukwenzela abantu emsebenzini akubekwa kwiposition kuba bonke abantu abagezayo bafika emsebenzini banikwe the high position bakuba baphatha abantu kakubi. Uzofumana ngabantu abalibeleyo okokuba imilomo ibinamaxolo ecela umsebenzi ezithole shaka yonke into kwisivi. Ngokwangena ngaphakathi alibale okokuba ebecelile enza utyolo abethe kube kubi kunyanzeleka abaphangeli aba baphethwe kakubi mabamise ingqondo bangawushiyi umsebenzi bakhumbule okokuba bangene phaa emsebenzini bephethe iminqwazi yokukhongozela izonka zabantwana babo. Therefore ndifuna siyiqonde into ethi uPawulos akonwabi ngabantu abalibeleyo ibifana uba abalibelayo. Uthi ke ngoku uPawulos xa esithi andithandi uba ningazi bazalwana, uthi andithandi uba nilibale bazalwana okokuba kusukwaphi kunye noThixo njengoba apha phambi kwethu sijongene kunye nestruggle that lasts till the end. Asizukujika, asizukukhawuka phakathi. There will be no rest kubantu abaphakathi kwidali lokholo. Believe me, there is no rest in the battle of faith. Ulwa udungene engcwabeni usedabini. Therefore le meko yile athetha ngayo uPetros acengane nabantu benkonzo. Be sober, be vigilant. Your adversary, the devil, walketh about seeking whom he may devour. Ibani nobungathu phaphani kubumangaleli wemsathane uhamba njenge ngonyama egqumayo efuna ubani engamginyayo. Ngomzuzu omnye ulibele ngoko nangoko uyangena usathane. Uthi uPawulos hayi kaloku sanukulibala okokuba sisuka phi. Ewe kangangoba uPawulos uphethe into ethi history repeat itself. Imbali iyaziphinda-phinda. Ngamanye amazwi uthi kwibandla laseKorinte uthi kayiziphinda-phinda imbali mayingaziphinda-phindi nawe. Kayiziphinda-phinda imbali yebandla ukusukela from the Old Testament days up to the time of the apostolic age up to our time. Kayiziphinda-phindi imbali mayingaziphinda-phindi ngawe. Akugqiba uPawulos uhambisa wenjenje uthi sanukulibala ukuba kwenzeka ntoni. Yabona ke ngoku ndizawungena kumcimbi endicinga uba ufuna uba nabaleleyo bavuke, kuba sizawungena kumcimbi ofuna uba amehlo akho ungaqhwanyazi, uzuyibambe. Okokoko sihamba nezindima. Uqala kuverse 1 ukuya koma kuverse 4. Kukho into emane ukuthi bathi bonke kwazabantu bonke kho kukho bonke otshilayo. Ngabe babephina nehleli. Yeah. Ifuna uba sivale apha. Uthi kethethe uthi abantu babephantsi kwalo ilifu bonke baluqanda ulwandle bonke babhaptizelwa bonke elwandle babhaptizelwa bonke kuyo uMoses efini naselwandle badla bonke okokudla kunye kukokomoya basela bonke oloselo lunye lulolomoya kuba babesela kwiliwa elalibalandela libalandela lelo lwakhe belinguye uKristu. Sisahamba ngokuthenga ke ifuna nje sime nje kanye sijonge nje phaya ilizwi eliza kunye noPawulos. Uthi uPawulos
Yezulu to carry them from Egypt to Canaan was enough. God's provision to sustain them was enough and sufficient for each and every individual. Bani bonke senibamba mfundisi nomfundisi lento ithi bonke ithi sonke sizikhandidate zosindiswa la bonke kudityaniswa the leadership and the church members, abo bakhokelayo nabo bakhokelwayo. Ikhona indawo apho umgca umnye bonke zikhandidate zosindiswa. I-arrangement yokuba kube kwinkokheli njalo njalo ngokwahlukana kube kwii-departmentals in the church ifana nale arrangement yoba kuthi njengoba esikolweni ngela xesha lethu sibe ngabantwana besikolo sonke kubekho nee-prefect njalo njalo. Ngiyakubona umcimbi we-prefect mhlawumbe abazokona aba bakamodliseni abazokuchana umcimbi ya kubekho nee-prefect ya yabona kube yisiphazamisa yayikukuba woyike i-prefect le uma uyoyika kakhulu ingathi woyika utishara engeke iyaphazamisa. Awukwazi nozimela kuba bayazazi zonke iirhanga zokuzimela. Into esasime kuyo inye yayinto ethi i-prefect ayikwazi ufelisha kaloku awunawusileka apha sileyithi uzujika ufelisha unothi sizawukelela phandle kaloku into yaziyo nentsimbi apha ngokusileka uzawupasa loo nto kuba i-final examination alikho iphepha special le-prefects. Kakuhleliwe kwangathelwa izifundo akho classroom especial for i-prefects. I-provision yezulu ayinanto phambili nomntu i-church pews. Everybody from leadership up to the church member bonke uThixo ubanikile ukuze bonke bakwazi ukufika kwilizwe lethu. Sihlobo zami ezithandekayo ndikholelwe xa ndisithi kuwe kwenziwa yonke into enakho kwenzeka masivane ngexesha seyenziwe yonke laa nto. Kodwa uverse 5 is disappointing. Uverse 5 uthi gqi esithi kuyo yonke loo nto iziphumo zithi uThixo akakholiswanga ngabona baninzi bathiwa waca entlanga. Hayi mandingene kwinto ethi uThixo akothuswa sisininzi kuba sisininzi sisininzi eyedwa kangangoba ngalo lonke ixesha ndimele uThixo ndiphambana into endiphambanisayo inye ndiyayazi uba ndisisininzi because uThixo is next to me. uThixo needs. God is not yet impressed by majority. Kangangoba zonke izinto zomzuzwana, zonke ii-items ezixoxwayo nasenkonzweni ezifuna i-majority vote, zonke ezo zinto ungazikhangela zonke in and out ezixoxwa ezimanukuza uba ibandla lithini, uzawufumanisa uba zonke azisindisi.
into esindisayo ngumcimbi ophakathi kwe-individual kunye noThixo osindisayo. You, in short, babebukele bonke behleli uFaro evale emnyango esithi akuphuma. uThixo esithi khulula izibulo lakho. Ithi impendulo kaFaro, eli zibulo lakho ekhapha likhoboka. Therefore keep quiet. A slave cannot go anywhere. Ikhoboka lapho. Wathi uThixo izibulo lakho liyahamba, uFaro ikhoboka lapho. Wancaba uFaro uyagoloza. Kwenzeka lanto ke eyayenzekile. Lebe ndithethile. Ndisithi omkani bomhlaba abayazi loo nto okokuba umphathi wabo Yesu. Uzongibona uFaro eJibhithe. Lavulwa ibala eYibhithe. Lithe lavulwa ibala kwahlangana uThixo noFaro. Imijikelo yayilishumi. Umjikelo wokuqala amanzi anjika ligazi. Ambetha uFaro wathetha emva naphambili. Avela amasele. Zatsho manindubule into ezinamaqhakuva emqolo. Sibona ukuthi phansi kwebhedi nasezityeni nasezimbizeni umqolo. Athi xa yokulala etyhila amashiti afike indubule zifukamile. Kuthi kusenjalo kwapethi isikhotho batyiwa zizibalo. Zafa yafa imfuyo kwenzeka yonke. Uzothi xa kufikelwa kumjikelo weshumi uThixo wakhwaza wathetha. Kuyiwa kumjikelo weshumi bonke bakhona. Ubhululwa kubetha uFaro kumjikelo weshumi kaThixo. You akubantu baku-winning side. Hayi ayihlobo zami andifuna uyifihla. We are on the winning side. Uzothi xa uzawungena kumjikelo weshumi wathi uThixo kwipavi yakhe celebrate kuba ngigqitha kumjikelo. Kunjanje lo umjikelo is the deciding factor yokukhululwa kwenu. Niyaphuma kangangoba ewe qhelani imvu lamakhalu uqaka igazi nigubasile kuba kuyaphuma kuyahamba usindiso uqinisekile nyani kwakuzi-celebrations uqaka amagazi nigubasile kumandi. uThixo wawabulala wonke amazibulo aseYibhithe. Wabakhupha uThixo ngesandla esikhulu. Wavula uFaro wavuma bahamba abantwana bakwaSisrayeli. Bathe bawuthi thithi baphumela ngaphandle. My divine administration. uThixo waveza indlela alawula ngayo nendlela wayelawula ngayo nendlela zawulawula ngayo. Ewe emveni kokuba etshayelwa amaphakathi amnyama. Masibamba ngokwakhe intambo. The church and the campus in that journey was in God's hands. Umkhombandlela umalathiso wawusezandleni zikaThixo. Kwathi bewuphunyelwa ngaphandle kwaqala ngoku wavela uThixo engumkabankani. Kwavela umqulu welifu. Ilifu elibhoqo othiwa uyijonga amathuba beshufu kuba achaza umkhosi kaThixo likhaleni. Lithi lakuncanilanga litshone elalifu linye lijike libe ligange lomlilo limbhoqo. Yiyo nto ababhali beBhayibhile bathi it was the pillar of fire. Akubonakala izinkulu, kubonakala igange lomlilo qha. Apho uThixo wayebonisa kubantwana bakwaSisrayeli, number one, you are safe under my leadership. Number
waze uswele nantoni. Number 3, kakuhanjwa noThixo akumiwa kwiimeko zonke uThixo uneprovision. Emini xa ilanga lihlabile ntlango apho kungekho nesithole sikamunncwane, emini amakanda kushushu, uThixo wabenzela umthunzi ukuze bahambe bepholile. Ebusuku ukuze bahambe bekhanyise, liyatshintsha imozulu ebusuku, ayehla amaqondo, igqange lomlilo lagcina amaqondo asemini ebusuku. Yonke izawuthi xa ithetha incwadi yeNdumiso chapter 121, akozela kalala umgcini kaIsrayeli. Day and night uThixo usijongile. Wahamba nabo abantwana bakwaIsrayeli, yathi indlela ikho yokuba bathathe only 40 days bayokungena eKhanani. uThixo akahamba ngaloo route, but uThixo wakhetha enye indlela. Ngalo lonke oxesha, ngexesha uThixo akhokhelayo ngohlobo olungaqondakaliyo, ebakhokelela kwelakhe icala. Ngexesha uThixo ebakhokhelayo, injongo zokubakhokhela ngolu hlobo ukhawulelana nemeko yabo ukuze basinde. Indlela uThixo akhokhela ngayo kayinokho ivula apha ebantwini, it's questionable. Kangangoba nam njengoba ndimakwa nje ndiyiquestiona kwam, ndinombuzo omane ukuthi kutheni le nto ii-departmentals, ii-conference workers, pastors ingezozithunywa zezulu sibambe iculo sonke phaa phantsi ushumayele ingelosi ibe zizwa ezidlala inkonzo? Why kusenzeka yonke le nto? Kuhlahlane kwezinye imeko ngenxa ye-leadership ibambezele injongo kaThixo. Ngenxa ye-leadership kude kubekho nee-casualties ngelinye ixesha ngenxa yeengxaki ze-human weakness. But uThixo kutheni le nto evume ukuba i-arrangement ibe loo hlobo nje? uThixo ngundlela azaziwa. Kangangoba ndizokuphenduleka kule yengilosi okokuba zinganikwa leadership, ndahlala ngoku ndayicinga le nto, ndathi yeyi, ndikholelwa xa ndisithi kuyinkonzo izawuphela tu. Andiva ukuba umdala walapha eGinsberg ingayingelosi, udistrict director ibe ingelosi, amabandla laphela yayazi bazawugqibele hayi mandiyithethe yazaqibele. Ingelosi ayizuya kwi-chashboard, izawufika iphume inkonzo ithi, brother, khawusondela, sicela laa nonsense ukuyenza phezulu, stop it. Endikhona kubukele ubunxibe umbala othile, wakama ngohlobo oluthile, ngexesha elithile. Ndizawuxelela phandle ingelosi ithi into ethile nento ethile, inkonzo ibizawuphela. Into abanga uyiphele inkonzo xa ingelosi ikwazi uba ikuxelele into ezawubanga uyiphele, kuba umntu akafuna uxelela isono sakhe. Izulu lakhetha this arrangement. Wabakhokela abantwana bakho, wabakhokelela kulwandle olubomvu. Yayikhona indlela emfutshane, kodwa le ndlela emfutshane was too long for them ngenxa yemeko yabo, kuba abazinto. Kufuneka kweli cala bayanga kulo bazame uThixo, bamazi uThixo ngubani, makhe bayofunda uThixo kuqala, kuba abazi imfazwe ngamakhoboko, abazi kakuhle nalo Thixo ubakhokhelayo ngamakhoboko, nje alahlekwe yi-identity. uThixo funeka ahambe efunqula ne-identity yabo apha endleleni, kuba ngamakhoboka. Kwindlela emfutshane bazawuqobisana kunye nemikhosi ekhohlakeleyo, boyike bafune ubani. uThixo wabarhuqa waya nabo kulwandle olubomvu,
uthe ufika phambi lwandle lubomvu, uThixo ngapha uFaro wabophelela, wathi ndibethwe ngemistake, ndicela ireplay. Masihlangane kwakhona Thixo. uFaro wachallenge uThixo esithi mababuye. Wathi uThixo anduba sajika, masiseske siqobisane apha emathunjini olwandle kuba seningaselwandle, masesiqobisana phaa. Ndikubethile ke wapha amabala, yangoku masesidibana apha. uThixo wanika uMoses ithenda yokulungisa ibala. Ngiyayamba ngokutenda. Wathi alatha elwandle avuleka amanzi. Wanyathela usapho lukaThixo emhlabeni owomileyo kwaqhuma. Umuntu wanyathela emathunjini olwandle ngenyawo wawela umuntu kaThixo. Zibambekele ndawo xa kuwelwa ne luvuliwe ulwandle bawela. Bathe njengoba begqibezela uwela nje wawela nomkhosafana nawo walandela apha emva kwakhe. Zibambekele ya bona babengabuyaqaleki babehamba. uFaro nomkhosi wakhe ngokubaleka kangoba kuchazwa inqwelo, kuchazwa amahashi, kuchazwa i-foot soldiers, kubalekwa, kuchazwa indlela ababeqhobe ngayo abantwana bakaIsrayeli babengaqhobanga, kodwa into yayinomahluko yayikuba babehamba kunye noThixo. Wow! If God is for us, who can be against us? As God fell on us, wie kan die ons wees? Ukuba uThixo ungaqithi, ubani ongasichasa? Zaphala iinkabi zamahashi, zangena nazo. Zihlobo zam uThixo ubevulela uIsrayeli yedwa, kodwa ndikholelwa xa ndisithi kuwe, uyakwazi uThixo avulele wena kuncedakale nabanye. Suba nomona xa kuncedakala abanye, kuba njengoba wena indiwenjele kuvulelwe wena nguwoza uphumela. Aba bantu bavulelweyo kuthiwe nawe sanabo banje baza komiwa wena uzukomiwa kuba bekulungiselelwe wena. Ezirizathi bathi bawungena xa bengaphakathi nabo bathi singaphakathi elwandle. Emveni koko wathi uThixo Moses yolula intonga. Uthe akuyolula intonga uMoses abuye amanzi anzongonzongo endzonzobila abambathisa abangcwaba amanzi olwandle. Wawelela ngaphaya uIsrayeli babukela ewe bedada ngaphezulu. Ewe bathe njengoba bebukele nje ilihashi, ihelmet, ilijoni, uvele ihashi liphinde litshone, uvele ihelmet iphinde itshone, uvele ijoni liphinde litshone, uvele ukrebe ebulisi. Kwafakala ingoda phezu kwezonwele zolwandle olubomvu, ihashi nomkhweli walo uThixo lizulembele elwandle. Yiloo ngoma awayivayo esistanza saviwa ewe nguYohane esitshini sasePatmos etsalela igwijo elizawuculwa ngabangcwele kwingoma entsha ezawuculwa ngabangcwele. Isitanza esavunywa phezu kwenqwelo zolwandle olubomvu lifakiwe kuloo ngoma ezakuvunywa ngabangcwele bosenyangweni. Ethi iBhayibhile wayiva ingoma isitsho eyivuma ingoma entsha kaMoses neyemvana. Bayibona yonke loo nto bawelela ngaphesheya. Baba into ethi babhaptizelwa kuye uMoses nasefini. Le nto yebaptism, la experience, that experience of the Red Sea or the crossing of the Red Sea is identified with baptism. Iyabamba inikwe igama elithi baptism kuba esasenzo sikaThixo sokuba weza ulwandle olubomvu wayebeka istamp sokuba soze aphinde eJipta. Haleluya. uThixo kakukhuphile uqinisekile kwelakhe icala. Esenzathi nangoku bathe bawelela ngaphesheya abafuna ukujika baphinde eJipta baphelele enhlango sabayofika eEgypt.
kuba uThixo wayegqibile okokuba once baluwela ulwandle lubomvu abasoze baphindele kwakhona eJibhithe. Ithi ke ngokwebhayibhile kayithethe ithi kodwa uThixo akazange akholiswe ngabona baninzi bazibona zonke izinto, bazibona zonke izenzo zokugorha zikaThixo. But they were given the assurance that my God is their leader. Bakwindawo right. uThixo wababonisa inkinto kodwa zange bancede loo nto. Uthi ke ngoku ethetha uPawulos kuverse 11 uthi ke thetha uthi zaziyimfuziselo zazibhalelwa thina bafikelweyo zisiphelo zawo amaphakathi. That provision yokubaxhasa is what we are given. Sinikiwe sonke ngokwemfundiso zenkonzo, ngokweprogram zenkonzo, ngokwestructure sebandla, ngokweencwadi zonke ezifundwayo, ngokwemingalisela nemigaqo yebandla. Akho namnye ngokwe-arrangement oza kuphelela kwilizwe. Sonke ngokweprogram siza kuphelela kwilizwe elitsha. Ndikholelwe kanditshoyo sawuphelela kwilizwe elitsha, kodwa ndikholelwe kandisithi kuwe ewe kwi-youth department banikiwe bonke, ewe kwi-advertisement banikiwe bonke, kwi-AWM zonke ezi department are ready to feed us. Kodwa kakuphunyelwa ngaphesheya ingxelo ithi kwabakho abathi wawaca entlalo. Wow! Kalisonge ibali lakwaSirayeli ingxelo ithi kwangena amadoda amabini uphume eJibhithe yangena eKhanani. YayinguYoshua noKaleb. Kuba uThixo akakholiswa sisininzi, uThixo ukholiswa ngabamoyikayo. Yoyika ukuthetha ngale ndawo kodwa kuyanyanzeleka okokuba ndithethe ngayo. Eyona ngxaki ufika abantu ngeke sabene sakhono sokumela uThixo kodwa ufike beseqokobheni. Eyona ngxaki enkulu ebabambileyo yingxaki yokukholisa uThixo. Owona mcimbi ulityelweyo sithi ngumcimbi wokuba kanene sibizelwe ukukholisa uThixo. Yiyona ngxaki ebhuka amasabata namhlanje is to please God. Yiyona namhlanje sifumanisa okokuba basenkonzweni kukho amalungu amanye amalungu ekuthi i-church board seshem umntu aqala amamele uba obani bathini kuba ulilungu lawo akalolungu lenkonzo kaThixo, akamelanga Thixo, uzomela lento izoxoxwa ngabanye. Ngexesha ilifana okokuba akhambele uThixo nakule nto kugqitywa kuyo akhatha ihambi ngolo hlobo. Kanti zikhona izigqibo ezikhe zithathwe ewe kuvotwe imajority rule ilawule ubuqondo kodwa Nkosi yam abantu abebephakamisa esi siphakamiso bebengenamnqamlezo ngqondweni. Kuthi seyihleli nominating committee kubethwa 9 kubethwa 10 kubethwa 11 ethubeni utsala ifoni kuthiwa masimfowunele uzawufumana. Kuthiwa brother i-nominating committee abuhleli ibicinga ukuba ube ngumdala kulo nyaka phofu chaziwa kwezazisweni kwathiwa advise the nominating committee before ihlala. Ifuna into oyicebisa ngegama lakho thuluxaka kwala bantwana bakaThixo behleli bebulaleka bekhangela besithini ekugqibeleni bawufuna igama lakho. Umntu esicinga ngawe ngolo hlobo sithi masikwazise sisezawuya ebandleni for votes. Ithi impendulo ndivile ndizawubuya ndibuyele kumthane ndinike nje i-10 minutes ndizawubuyela kuwo. Ngekuphethe into
uxoxa nomfazi kuba before athathe ipost enkonzweni ufuneka uqale umfazi ungaqali uThixo undikelele inkonzo under leadership backup yaphi bomama ukwi-areas zikaThixo sanonyathela kwi-areas zikaThixo kuba ingxakini you have to strike a balance funeka ukholise endlini ngawo ukholise ngoThixo you cannot serve two masters uAbraham wathi akujonge umcimbi mawuqonde uphakamile for unkosikazi kuba lo mntana zakumbeka isibingelelweni ebehlele embilini wale mazi inyanga ezisithoba waqonda uba iyawuphuma inkonzo wayabizana njengoba sidla ngonyuka masaba lele ngapho usaka uyarhola masaba kwenyuka kwayo wayingenakho indlela ukumxelela belapha ekhaya ngomhlawumbe ntona ndangayiza mama uhamba namhlanje unabuleshe khawuthini notata uba andiyazi ngokundixelela into enkulu yobona komama bayazithanda into ezinkulu ezithethwe ulwimi ludala mntanam khawuze ngapha kuyihluthini cofa kuyihluthini hayi uthi ngobimfundini but okay thatha nje ibhegi yakho nenantsela zakho mlindalayo thatha nje ibhegi yakho uzibopha amakisilanga ngapha njalo njalo sikhona mntanam ndiphindele ekhaya umtshato uphelile indoda ishiye zingqondo baqonda into yokuba akanayichaza wayokwiigqabhuzo sisentabeni usale zoliva ibali sekubuya sihlobo zam ezithandekayo awona mcimbi usentungo is to bless God ukukholisa uThixo andibe phandle ndithi zininzi izinto esicinga uba zifuna itafile of which is the waste of time kuphuninga asinaleqa amatshontsho unomnje ukukholisa uThixo ngelishwa siphila kwilizwe labantu abathanda ipopularity abantu bafuna uba popular nasenkonzweni abayazi ipopularity yakaThixo qha enkonzweni it is not theirs sihlobo zam ngeli xesha ndithi kuni abantu abaza kuyesu kwisiza abantu abaza kumkholisa uThixo ngeli xesha lilodwa ndiphakanyelwa i-announcement ethe apha this is a farewell service akwaba bendingandivanga lolizwi akwaba bendiseveste kuba ngokwe-arrangement ye-district this sermon is a closing sermon of the community. But I am not aware maybe this is a farewell sermon for me in worship. And my memories. Yes, we announcements. It is a farewell service. But kusenokwenzeka into yokuba omnye wethu aphendle is a farewell sermon. It is their last time to listen. The challenge from God's way. We farewell. We are not sure about we farewell to which extent. But it is a farewell service. Sizimfana sonke sibo babuthixo Ndanantshiza nakamvula abe nihlaba ukhwelo nisithi
idistrict ibone let me be in the part of the gate. Nina benichaza njalo ngoba introduce iprogram. Ndiyoqala endifuna siyazi phela. uThixo uyalinda iprogram igqithe awugqiba uThixo ayihijack. Iyakwazi uba idistrict ichithe thousands iorganize event ukondla idistrict. Kanti uThixo le camp meeting iorganizwe idistrict uyilungiselele le guest speaker izawubizwa. Kuba uThixo besindisa, he knows no waste. Akufuneka kusinde umuntu ngoba ngani. Uyakwazi uyi-organize camp meeting kanti izulu nje usindisa wena. uThixo uyakwazi uyi-organize camp meeting kuchithwe imali ezimfuyo kanti uThixo uyilungiselela undwendwe olumenyiweyo lube lunye, just one visitor. Kuba kwi-plan of redemption uThixo wayezayihamba indlela noba ngumuntu wakufuneka isindisiwe. Ndizama ukuthi izihlobo zam xa siyivala emiqobo khawuzibeke wedwa ukuba wena undawo yoThixo. Xa sisohlukana bangumqondo wakho. Nkosi, ndicela ukuba ningacimi ilanga, ndingatshonelwa lilanga ndikumathafa kalusifu. Ndicela undinike amandla okuphile ukukholisa wena. Uba ngumthandazo wakho lo, ndicela ube nam ngenyawo xa sithandaza. Nkosi ethandekayo, uyifanele imbeko usuku. Ngexesha lodwa, awusofefe uncokola izinto eziqhelekileyo ebesicinga uba siziqhelile, kodwa ngazo usicengela kuwe. Nkosi, sinezithembiso, sinezinto ezisibopheleleyo. Sisibophelela Nkosi kangangoba sideske sithembise ngomcimbi wokukholisa wena. Side sicinga uba xa sikholise wena sizawuchaneka kanti koko sizawukhululwa. Silusapho lakho sinika amandla sikholise wena. Kuthiwa nje lonke usapho lwakho jikelele silubeka kuwe. Akhona amadoda nentokazi ekuthe Nkosi kwawuthula ilizwi lakho kwapha into eyenzeka ebomini bakho. Thixo wam, uzube nabo bangqina wena ilizwi lakho. Kananjalo sibe ngenyawo, sikwa yinceba nemfesane ngenxeba. Siyafuna ukukholisa kodwa umoya usakhaphapha. Sicela Nkosi usinike amandla. Ezi zinto ndizicela ngokuqonda kwethu. Ukwabala Nkosi yethu Yesu Kristu ngoba thikhudla ngocela. Makuphuma kodwa kuye Yesu. Amen.